Anong naabot man ko diri aning summer. Wow. Nangugas ko sa kong bilak. Okay. Sige, tagpangihi. Mga tang anso. Mamo man ni mao jud ang sinana biya pug ko yang manghugas. Okay, di madag tissue lang. Hala kay mo ka mayang ug may eskwela kog nursing mayang tanawa paminaw yang ha. Ito man. May eskwela pa kog Common 101 Public Speaking. May eskwela pa kog English 101 College Reading and Composition. English 103 Composition and Critical Thinking. POL Patay. Psychology, the Government of the United States. Psychology 001 Introductory Psychology. Then Math 2 to 7 Statistics. Math 2 to 7 is statistics with support in kuyawa. Pinakahit gyud ako ning math ug English pero mao gid naa diri gyatay. Murag naminaw ko ana day murag lisudan ay. Gani kaayo ganiha nag-registered ko ganiha nag-enroll ko sa kuan sa English o psychology akong gi-registered kay kuan man siya 1 to 5 weeks humnon which is um May to June, June to July. Inana ba? Ang English nako, ang English criteria, ang English speaking, asa na English composition and critical thinking nako. Ako siyang eskwelahan og 1 to 5 weeks. Gikag June, June to July, then ang psychology July to September, June, July, August. Then pag-abot na ko sa full, kapag abot na ko og October, moeskwela na ko sa CNA. While waiting sa CNA ako eskwelahan sa nako ni kay kag pila ya, $2,599. Unya bugo kay ko ani giatay kasayang sa 2,000 unya kuha na lang na frank ako na lang naipalit og katigayonan sa Pilipinas. Ko Oo gani. Di ko ganahan magamit og pencil kay dili mo type diretso. Versus kayo. Wala na. This is for nursing. Tugaya pa sa kong day off January, ni kahibis pa ay Bernes pa man kong day off oy. Ano sa imong diyo, Bernice? Bernes Sabado. Ika po ay nako. Available 16, class capacity 10. Introduction to nursing practice. Nursing practice man ni oy. May pag nag-phlebotomy ka day. September. Ha? May pag nag-phlebotomy ka, tigkuhag dugo. Ana, pagkabuguan man ako anak mayang oy Ginoo ko. Anak gali isip lang walay bugo sa taong kabalo maning kamot na malagot man jud. Tinuod jud. Porsigido na siya ka mo eskwela. Oh. Maskila jud ko pero umot lang ani mayang ay. Nursing 185 directed study nursing. Nursing mulagot jud ko ni nursing ay. Grabe na